Khawvela mihriem hringnun vawrtawp hi chu thina a nih a. Iengtik am boral veng i ta, iengtik am i hringnun hi tawp veng a ta. Korinth khatna bung 3 chang 21-a chun, iengkim hi in ta vawng a ni si a, thina amanih, hringna amanih, tiin a mi hril pek si a. Hrat zing le dam zing en ngai lai. Bible ṭhenkhata haia ei hringnun tawi zie, ei dam chen kum ding ei hriet naw zie, ieng hun am ei hmang ding zinga, ieng hun am a hung tlung ding ti ei hriet naw zie dam ei Bible-a mi hril pek hai chu ei thei ang angin hung suklang tum ei tih. Jakob bung 4 chang 14-a, zinga chun ieng am a hung um ding in hriet si nawh. In hringna chu ieng am a na? Sum sawt naw te hung inlang a, bo nawk el ang hlak hi in ni si a. Job bung 7 chang 6-a, ka nihai chu puon khawngtu khaw thei nekin a hrat lem a, beiseina hrim um lova suktham an nih. Sam number 39 chang 5, ngai ta, ka dam chen hi kut phabawk chen chauin i siem a, ka kum hi i mithmua chun iengkhawp khawm a ni naw a, mitin an hrat lai tak khawm iengkhawm a ni nawh. Mihriem hi hlim angin a leng tak meu a, an buoi tlawn tak meu a nih. Ro a khawl khawm ṭeu a, tu'n am a hluo ding ti a hriet si naw a. Sam number 102 chang 11, ka dam sung nihai hi zan tieng nisa hlim ang a na. Sam number 89 chang 47, aw, ka hun tawi ding zie hi hre zing la, mihriem nauhai po po hi i va siem tep lo ngei de. Sam number 90 chang 9, ka dam sung kumhai hi tena mi angin a tawp hlak. Thuhriltu bung 8 chang 8-a, thlarau chu chel dingin thlarau chunga thuneina nei mihriem an um nawh. Thi ni chunga khawm chun thuneina an nei bawk nawh. Chuleiin Thuvar bung 27 chang bula, zinga ding thila lo inhrosa naw, ni chun ieng am a hung suokpui ding ti i hriet si naw a. Mihriem hi hrat zinga ei inngai lai, hriet naw kar hin ei lo chau nawk hlak a, dam zinga ei inngai lai hin ei lo na nawk hlak si a. Hrisel zinga ei inngai laiin natnain a mi man nawk hlak si a. Hring zinga ei inngai laiin a fam ta ie ti a ni nawk pei hlak si a. Job bung 3 chang 25-a chun, thil ka ṭi tak chu ka chunga a hung tlung hlak a, kan lau tak chu ka kuoma a hung tlung hlak, a lo ti ang elin, hi khawvela ei cham sung hin chu ei tawng thut thut hlak ding chu a ni hi. I dam chen ding hi i ngaituo hlak am? Hringnun tawitea hin Siemtu Pathien ta dingin hun i hmang ṭha am? Ei chengna khawvel tak hi chu aw, hang ti nawk ei tih. I ngaituo ve hlak am? Mihriem hringna hi sum sawt naw tia hung inlang nawk ang chau hi a ni si a. A thihai hlak chu hieng ang hin ei inthla nawk tawl hlak si a. A va poi thei de aw, a va pam ngei de aw, a va hun naw ngei de aw, a va na char char ngei de aw. Lainat a va um ngei de aw, hril a va hai ngei de aw, va mak thei ngei de aw, ti hai hi mihriem hringnun tawpna le inthlana an ta si a. Hieng hi i ngaituo hlak am? I hringnunin Lalpa a chawimawi hlak am le? Hringnun tawitea hin Lalpa i ngaituo ṭha am le? Genesis bung 3 chang 19, hnuoia inthoka lak suok i ni si a, pilvut i ni a, pilvuta i kir nawk ding a nih, a ti angin, Nang le kei hi thina khela hun hmang dan ding char hi thlir a hun ta tak zet naw maw? I piengthar tam, thlarau inhriettirna i nei tam, i nungchang le piengthar nungchang an ang am? I khawsak dan le piengthar khawsak dan ang am? In lungril thar taka danglamna chang seng ding Pathien hmingin ka ditsakna kan hlan cheu. Ka lawm e.